Юавны тіян йылысь став юӧр, вӧдитчыны психология примеръясӧн и ёна кӧсйӧны тіянлысь сьӧм. Ӧні абу и лун, кор телепонӧ оз звӧнит мошенник, но найӧ восьлалӧны водзӧ. Шуам, ӧні паськалӧ веськӧдлысьяслӧн аккаунта схема. Мошенники достаточно тщательно готовятся и предварительно изучают информацию о организациях и, например, её руководителях. Ылӧдчысьяс тшӧкыда дасьтӧны и водзвыв тӧдмалӧны став юӧр котыръяс йылысь и сыӧн веськӧдлысьяс йылысь. Та подулын найӧ дасьтӧны ылӧга аккаунт социальнӧй везйын либӧ мессенджеръясын, вӧдитчӧны збыльвывса нимъясӧн, сылӧн фотографияӧн. И тайӧ кадсянь мошенникъяс гижалӧны уджалысьяслы, шуам, корӧны отсавны пӧрадок бӧрся видзӧдысьяскӧд лоӧмторъясын. Кыдзи сӧмын ті ылаланныд и вӧчанныд, мый корӧны, воштанныд сьӧмнытӧ. Нӧшта ылӧдчӧны электроннӧй пошта пыр. Вам в почту может прийти фишинговая рассылка от сайта двойника того же самого Тинькоффа, Сбербанка или других популярных сайтов. Тіянлы поштаӧ вермас воны двойник сайтысь юӧр: Тинькофф, Сбербанк, мукӧдсянь. Либӧ маркетплейсъясысь, кыдзи Wildberries, Озон да мукӧд. Корасны вуджны ссылка серти, быттьӧ реклама, акция либӧ мыйкӧ нажӧвитінныд. Вуджанныд и веськаланныд фишинговӧй сайтӧ. Сійӧ збыльвывса кодь. Корасны юӧръяс. Гижанныд кӧ, сьӧмныд вошас. И некутшӧм антивирус оз отсав, колӧ став йывсьыс мӧвпавны. Кольӧм во регионса олысьяс мошенникъяслы козьналісны матӧ миллиард шайт. Мыж вӧчӧмыс содіс 38 прӧчент вылӧ. На уловки мошенников попадаются граждане всех возрастов и различных профессий, даже те, кто уже давно привык к звонкам из якобы служб безопасности банков и считают себя финансово грамотными. Мошенникъяслы налькӧ веськалӧны быдсикас арлыда йӧз, весиг найӧ, коді важӧн велалӧ звӧнокъяс дорӧ и лыддьӧ асьсӧ сьӧм видзысьӧн. Дерт, медъёна пӧръялӧны пенсионеръясӧс, найӧ оз век кужны вӧдитчыны выль технологияясӧн. Полицияын зільысьяс корӧны ставнысӧ дӧзьӧритны банкса картаяс. Юӧръясӧн юксьыны тӧдтӧм йӧзкӧд оз ков. Аддзыны да мыждыны лёк вӧчысьясӧс вывті сьӧкыд.